Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Ipaipai niphai 15 arni India Independence Day arni lo. India nangkangpi along aningkanvang ta katalon pon ason thakthaksi, pining ningkan 2021 aningkan abangke India Independence Day ingdeng 75 kechok arni lo. Bangso arni a-state tin ta alir alon pen katalon pon ason thakthaksi, Karbi Anglong District, Diphu arongsopi, Govt Boys HS School pathu aklam along talon pon. Bangso katalon pon along corona avur kijum put ajok laso alir alon kachetodun aphai jumheklo. Karbi Anglong manpeng kedo akehai CEM Tuliram Ronghang arideng pen lama pangjar ponsi non kacharibom asorkar atum Karbi Anglong kachingthur asai amo klemponpo aputhak lamjai pon. Lapen Article 244A kehang ta ington pon nangne aputhak ta lamjai pon. Bangso along MLA, EM, MAC, lapen Karbi Anglong DC, SP lapen kaprek kaprek manpeng kethe keding atum chetongdun. Platoon Commander, Havildar LP Chetri. Lapen ke brass band of 23rd ATRL Battalion Longnit. Kejapon in Grandmaster Head Constable Dilip Tisso. Raki kecho truck laso kapivir ponji aphan non Assam Chief Minister penan dengponlo. Lapen Karbi Anglong pen kenep ponlang kuti 100 sose a-drugs an ke nepponlo lapen me kai-etlo non Chief Minister kehai vangsi Diphu arongsopi along vangsi me kai pon-etlo. Lahai sai angdeng kaheno murkha kapivir ponji aphan Assam government mate non kedobom a-Chief Minister dengponlo don marli atum. Don marli atum. Ajir dingkli pen kachesong. Ilitum pini ingdeng 75 Independent katalon along Bharat alam angkang along neli, laso alam angkang akengri along ningje pen, neli rat aphan bai dak pen lapen central government, state government aphan kachiningriji. Ajir dingkli pen ilitum kachesong Article 244A tame, Autonomous State aputhak tame, ilitum hangbom nangji, lapen ke hemprek tame ilitum longle tik sai nangne, hemprek longle tik itum central government, state government aphan tame ilitum chuningri ponbom nangji, don marli atum. Lapen Team Karbi Anglong ke hemprek apharman ke kaiketa chesongbomji, lapen hemprek longle tik nelitum sang nangne don marli atum. Sita hemprek longle ako tame ilitum kachingthur amo, sai angmo, development akam tame ilitum klemponbom nangji. Non kethurmi ave atum aphan voreng avarsai pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng tame ilitum klemponbom nangji don marli atum. Don marli atum, Diphu Medical College ingpu pon-etlo. Pining ningkan 2021, Paipai niphai 15 arni, India Independence ingdeng 75 kechok arni lapen katalon pon arni lo. Lasonsi Karbi Anglong District ahavar tin along ta katalon pon padosi, Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Biri along ta Karbi Labour Union atum pen ta ingdeng 75 angdeng Independence Day talondun. Maiphu Mensing Rongpi arideng pen lama ingthur ponsi Independence kelong arni alam haihui chethan chimum pon. Maiphu Mensing Rongpi, leadership, Bidya Sing Rongpi, kongchunbang, Raising Milik, alanglitum pen patirpi ponsi, bangso ajaimek pachun pon lapen Karbi Anglong Labour Union along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi chipidun. Labour Union! Long live! Karbi Anglong Labour Union! Long live! Long live! O Karbi an, kardom pinpo hape sarlar ove mi-an. Kardom dengtha o Karbi an, kardom pinpo hape sarlar ove mi-an. Kardom dehuri dung hudi lunse. Kardom dehuri dung hudi lunse. Lunsepi ochepi klengdun klengsar ko-an. Kardom dengtha o Karbi an. Kardom pinpo hape sarlar ove mi-an. 15 August labangso Independence Day labangso ketalondun nelitum kadokave ningkangsam labangso kejokvan labangso India along kadokave India aso pu kachekrongdun labangso kadokave nelitum pini ako ketalondun thulong Karbi Anglong Labour Association pen along cultural team atum chepaduk alangtum pen labangso alun nangkapalun kadokave nelitum aphan ase angtong pen nangkepidun apot choro parpiklo. Lapen the all executive, Central Committee labangso kedo atum an nangcherap kachetho pen labangso Karbi Anglong Labour Association kepangtang ponji aphan nelitum akemang ateng pen kechun nangpachunpiji aphan Karbi Anglong CEM atum aphan ta chorolo, EM atum aphan ta chorolo, lapen te kadokave MP atum aphan ta nelitum aphan labangso alangtum nangkechelangdun pameji aphan nelitum akesung si kedo non labour atum nelitum tangka ma pen financial pen chenglok, financial crisis pen chenglok nelitum aphan alanglitum nangkechelangdun vekji aphan nelitum pini labangso Independence Day mane 15 August ahut labangso nelitum klardak pen labangso nelitum ke-en pon athepi ke lalo. Non kevangjilang an ke nelitum aphan nangkechelang ponji aphan atok ano Karbi Anglong Labour Association atum akesung kechechak nang pen nang ajir dinglo. Nelitum labangso non keklem kedam akesiksak do nelitum. Labangso nangkecherapdunji aphansi Council asor, District Council asor nelitum aphan nangkelang ponji aphansi kachiningri neli pado. Athe amei labangso ketalon along kadokave cherapet pen nelitum isivet athim enponsi labangso athepi nelitum enponsi labangso ning isi ning kangsam kedoji aphan nelitum kadokave ansose rengdok rengni methang adim methang alongri nelitum kechepalon pon patme thekji aphansi Karbi Anglong International Labour Association pen nelitum ansose kechesik kevangjilang along anta nelitum kechesik pon thekji aphansi State Labour pen Central anta nelitum angtong haladak memorandum kepidamji aphan non kevangjilang apor along an nelitum akachesik akemang ke nelitum lahelo. Lasi neli la Paipai niphai 15 arni India Independence ingdeng 75 kechok arni Karbi Anglong havartin along ta katalon pon pado asonsi Nilip Deithor LAMPS asaihem along ta ingdeng 75 kechok India Independence Day talondun. Laso katalon pon along Deithor VDP ameiphu Anderson Singnar lapen Taradong VDP ameiphu Bura Sing Kro atum chetongdunsi ingsamjin pen talon pon. Thong 75 kechok 15 August lo, lasi nelitum dak Deithor kangdong alem pen ta ining arong bohong pensi nelitum chairman mehemphu akehai pensi laso Bharat a-flag mate alama nelitum pangjar ponlo. Laso along ke nelitum along nelitum managing committee member atum ta do, lapen ke political leader atum Moron Terang, Ujit Teron, KSU atum ta do. Lasi aron ateng pen nelitum bai 7 apor pensi nelitum lama pangjar ponlo. Nelitum along nangchetongdun KSU Moron Terang, lapen ke nelitum cooperative staff an ke member pen danglok, chairman, secretary, lapen ke dak godown in charge chowkidar, la kadokave pen chetongpet pensi nelitum dak Deithor ke kangdong alem ke ketalon pon padoilo pen ning arong pensi laso alam lun chethan pensi nelitum klem ponlo. Laso abang ke nelitum aron pen an ke pachok pa thekthek seta akemesen pensi pachun pon iklo. Mesen. Lapen Deithor Police Station along ta ingdeng 75 kechok India Independence arni Pratap Singnar arideng pen lama pangjar pon. Bagal, sat. West Karbi Anglong Dongkamukam Congress asaihem along ingdeng 75 India Independence Day kechok arni talondun. West Karbi Anglong District Congress ameiphu Sarthik Ramsa pen lama pangjarpon. Laso katalonpon along APCC akongchunbang Mongvi Rongpi, West Karbi Anglong District Youth Congress Committee ameiphu Augustine Enghi lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Parade, सावधान! Parade, salute! Parade, order! Karbi Anglong pen Nagaland ahoi rong acho along ta India Independence Day ingdeng 75 kechok arni talondun. Vojaru Karbi Anglong Motorcycle Founder Noksar Kathar, Pandar Rongpi lapen Ananda Rongpi atum japonsi lama pangjarpon. Bangso katalon arni pachetongdunsi kove aklimso ke-asai ta dengpon. Ingdeng 75 kechok India Independence Day Bokajan Sub Division angkang arlo kaprek kaprek along ta talonpon. Bokajan Forest Range kaparlo Saphapani Beat Office along ta talondun. Saphapani Beat IC Monsing Rongpi arideng pen lama pangjarpon. Laso katalon along FGD abangphu atum Rajen Ingti, Johit Bey, Manikson Teron, GC John Rongphar, SGB Jonis Timung lapen adung arai arat atum chetongdun. Lasonsi Eastern Range Silonijan along ta ACF Pranab Teron pen japonsi ingdeng 75 kechok India Independence Day talondun. এতিয়া ৰাষ্ট্ৰীয় চেলুট হ'ব। ৰাষ্ট্ৰীয় চেলুট। এক, দুই, তিনি কওক। এক, দুই, তিন। ৰাষ্ট্ৰীয় salute, salute sir. जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे, जय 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 हे। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.